amháin. Agus tá mise ag labhairt le hÚna Ní Réagáin. Agus chomh fada agus atá fonn uirthise a bheith ag caint liomsa, ní ligfinn d'éinne teacht eadrainn. Nach lamhsóidh tú liom, a Úna? Ar dhúirt mé leat gur liomsa atá Úna ag caint? Imigh leat ar an nóiméad, a Bhudaí, agus ná tóg clampar anseo! A Úna! Imigh leat! A Mháire Uí Riagáin, tá mé ag iarraidh cead ortsa an bhlugair míbhéasach meisciúil sin a chaitheamh amach as anseo agus nuair a bheidh sé amuigh socróidh mise leis. Ó, ná déan sin, a Shéamuis. Tá faitíos orm roimhe. Tá mallacht aige sin a scoilteann na clainne agus a scoilteann na clainne, deir siad. Is cuma liom má tá mallacht aige a leagtha na spéire, is ormsa a thitfidh sé, 'gus tugaim mo dhúshlán dó, dá maródh sé mé ar an nóiméad, ní ligfidh mé cead dó a chuid cleasaíochta a imirt ar Úna. A Mháire, tabhair dom cead, tabhair dom cead. Ní féidir, a Shéamuis. Ní féidir. Ní féidir. Shéamuis, suigh síos. Tá comhairle níos fearr ná aon rud agamsa. Cén chomhairle í sin? Tá cleas i mo cheann lena chur amach. Má leanfaidh sibhse mo chomhairlese, rachaidh sé féin amach chomh socair le huan agus, nuair a gheobhaidh sibh amuigh é, druidigí an doras air agus ná ligigí ar ais arís go brách é. Á, bhuel, go bhfága Dia an tsláinte agat, a Shíle. Ach inis dúinn, céard atá i do cheann? Déanfaidh muid chomh deas agus chomh simplí agus a chonaic tú riamh. Déanfaidh muid céard? Cuirfidh muid é ag casadh súgáin go bhfaighidh muid amuigh é agus ansin Buailfidh muid an doras air! Ah, is furast sin a rá, a Shíle, ach ní furast a dhéanamh. Déarfaidh sé leat, Déan súgán duit féin. Agus déarfaidh muid ansin.